Nau mai e te iwi to the first ever podcast totally devoted to the world of haka. I'm your host Kawariki Morgan, tutor, composer and kaitātaki of Ngā Tūmanako. In this episode I'll be yarning to Ana Meka Paenga, an amazing past kaitātaki of Ōpōtiki Mai Tawhiti and now kaihaka in the 2023 Te Matatini Champion Kapa Te Whānau a Apanui. Haka Life Podcast, let's go! Kei te putiputi o Te Whakatōhea, kei te hoa, kei taku rangatira, tēnā koe i tō manaaki mai tēnei pōhiri atu ki a koe, kia noho tahi tāua ki te kōrero mō tēnei ao e kaingākaunuitia nei tāua, te ao haka. Nō reira, e rewa ana te ngākau, e rewa ana te ngākau. Pātai tuatahi, tēnā kōrero mai, ko wai koe, nō whea koe? Oh, tēnā rawa atu koe i tēnei pōhiri, nōku te whiwhi, nōku te whiwhi. He uri ahau nō roto mai o Te Whakatōhea, o Te Whānau-a-Apanui, o Te Ūpokorehe o Ngāi Tai. Ā, i pakeke ahau ki te metropolis o Ōpōtiki. Nā reira, āe, ko Ana Meka Paenga tōku ingoa. Ā, kei Tāmaki ahau e noho ana i tēnei wā. Āe, mātou ko taku whānau. Āe. Tēnā koe, ko nau mai me ō tapu, me ō ihi, me ō mana ki tō tāua kaupapa. Ā, kia, kia hoki ngā mahara, kia hoki ngā mahara, ā, tēnā kōrero mai, ā, mō mahara tuatahi, mō tēnei mea te haka i a koe tipu mai ana. Ko tētahi o aku tino mahara, ā, i au e tamariki ana, ko te kite, ko te mātaki i taku kuia e haka ana, ā, i, i haere mātou ki waho, ā, o Te Ūpokorehe, ā, ki roto o Waikato, ā, ki tētahi tangihanga. Ka kite ahau i, ka haka mātou. Ka kite au i taku kuia e haka ana, ka tū au, ka mātakitaki, ka whakamīharo ahau ki te āhua o taku kuia, ki tana pūkana, ki tana, ki te korikori o tana, o, o tōna tinana. Ērā āhuatanga katoa ka whakamīharo ahau, ka mōhio au i konā, oh, he wahine haka taku kuia. Ka mutu, koira te wā tuatahi, te wā whakamutunga i kite ahau. i taku kuia e haka ana. Nā reira, i ngā wā katoa, ka mahara ahau ki te tauira, ki te tauira haka i roto i taku kuia. Ka tū au ki te haka, ka, ka whakaaro ahau ki a ia me te manako nui, ka, ka, ka rite, ka rite ahau ki taku kuia. Āe, engari, um, āe, ko aku raumaharatanga haka, ā, i au e tamariki ana, he, he, ko te kapa haka i, i runga tonu i te marae, mm. ki roto tonu i te whānau, um, ko ngā waiata, mm. ko runga i te pae tapu, ērā āhuatanga katoa, ā, engari, āe, koirā aku mahara. Ā, i au e tamariki ana. Mm. Tēnā koe. Ka tae te wā, ka tae tō pakeke ki te, ā, ka uru ki pea ki te kura tuarua. Tēnā kōrero mai mō tō wheako tuatahi i roto i ngā mahi whakataetae. Mēnā rānei i mahi whakataetae koe i Āe, āe, i whakataetae mātou. Ko tētahi o ngā whakataetae nui i roto i Te Whakatōhea, Te Whānau Apanui, tērā, tā, te rohe tonu, ko te Kapu Taramea, Ai, te Delamere Cup, ai, ai, ai. Katoa mātou, katoa ngā kaihaka um, o roto, i roto i te kapa o, o Pōtiki Mai Tawhiti, o Tauira Mai Tawhiti, o Te Whānau a Apanui, o Tutawake. Te nuinga o mātou kua tū mātou ki, ki te atamira o te kapu taramea. Kapu taramea. Um, nā reira, koirā, koirā aku maharatanga whakataetae tuatahi. Ai. Kāre au i toa. Kāre au, ka, kāre, to, kāre, kāre to, tā, taku kura i toa i taua wā, engari i au e tamariki ana, koirā te mea, mm. you know, te, te, te kaupapa nui, haka, ai, āhua waru pea. taku pakeke ka tū ahau ki, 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 ki te kapu taramea. Um, I ēnei wā nei ka hoki au ki te whakawā, hei tahirau ki te katoa. Ai, ka, ka pātai mai rātou kia, kia whakawā, ai, pai, tahirau ki te katoa, ai. Um, ka tae atu ahau ki roto o te, uh, te kura tuarua, um, te Kāreti Ōpōtiki. Tēnā koe. Āe. Tēnā koe. Mātou i konā, ko taku kaiako tuatahi ko Eric um, Kūrei. Mm. Ko Eric Kūrei, um, ko Uncle Duru tonu, ah. uh, me Mana Pirihi um, ngā kaiako i taua wā. Oh, e, wheako rau um, i ērā, i ērā tāngata engari tino waimarie ahau um, I a, i a rātou te tīmatanga i te kāreti. Ka whai wāhi mātou ki ngā Nationals tuatahi. Wow. Ki konei ki Tāmaki i te tau 2000. Āe, āe, āe. Ā, ko te Regionals, um, i tū ki roto o Te Arawa taua wā ko Te Waiariki tonu. Engari i tuarua mātou ki ngā Regionals. Um, Katahi wiki mātou e haratau ana, ka tae mai ki Tāmaki ki, ki te whakataetae Nationals. Auē, mahara pai ai. Ka hoki mātou i runga i te pahi i te prize giving, ā, ki Rotorua, i te ako mātou i te whakaeke hau. Engari, āe, wheako, wheako anō tērā. E, engari, āe, i tino waimarie ahau whai muri i tērā, ngā whakataetae ā-motu. Ā, kāore hoki mātou i wini i korā, hoi anō, kei te pai, wheako rau. Wheako rau, Āe, koia. āe, ā, engari tino pai. Um, ko aku maharatanga i au i te kāreti, i roto i te kapu taramea hoki, he tino ngahau te haka. Pai. E, he ngahau te Pai. haka. E, nō nā tata nei kua whakataetae, āe, āe. Koira tētahi āhuatanga, e ngaro, āhua ngarongaro haere i te tini o ngā whakataetae, i te, i te moata o te tīmata o ā tātou tamariki Oh, ki te āe. whakataetae. Pono, āe. E, ā, no, ā, rawe ki au, tērā, tērā tū. Tērā kōrero mai, ngā āhuatanga pai ki a koe o, o te tū ngahau, o tō kite i tērā āhuatanga. Ko te harikoa. Āe, ko te harikoa, ā, kāore o māharahara ki te, hei, ko wai ka toa, ko wai ka hinga, ā, ko te mea nui, hei, ko, ko, ko te mōhio ka tae atu a Nan, a, a Papa, a, a wai ake rānei te whānau ki te mātaki i a koe, ki te hurō, ā, kāore he taumahatanga o te mahi ngahau. So koira, um, me taku whakapae, um, ko aku mahara harikoa he hua no te ngahau. Mm. Ai, ai. Ka tae te wā, ā, ka huri ō whakaaro pea ki te kuhu ki ngā mahi kapa haka pakeke. Tēnā kōrero mai mō tō kuhunga atu ki tērā ao. Āe, mahara pai au. Um, I tae atu ahau, taua wā i te um, haratau a Ōpōtiki Mai Tawhiti ki, ki te hōro Muriwai, kei te, mm. kei te pito tonu o Ōpōtiki. Kua kore tērā hōro ināianei. Ā, engari ka tae atu ahau, ka mātakitaki. Ko tētahi o ngā kaiako um, i taua wā ko Eric Kūrei tonu. Āe. Ka kite i ahau e mātakitaki ana. Noho noa au, i te tākaro ahau i te whīra. Āe, ka kuhu atu ahau, te haratau rātou ka kite mai i a, um, i a au e noho ana, e mātakitaki ana. Ka, ka whakatata mai ia me tana pepa, ko ngā, ko, ko, ko te pepa me ngā kupu o te waiata hou. Ka mea mai ia, Get in line! You didn't just come here to watch, did you? Koira tana kōrero mai ki ahau. Oh, oh, okay, yeah. Ka kuhu atu au, koira taku haratau tuatahi, ka whai wāhi atu au ki te kapa, 13 taku pakeke i taua wā, āe. Taku regionals tuatahi ki roto o Tauranga Moana, 2001. Āe, engari tīmata taku haratau ki roto o Pōtiki Mai Tawhiti i te tau 2000. Ā, āe, wheako, wheako, wheako. Āe, i tino, nō, ia, nōku te whiwhi. Ki te kore pea ia, e, i te korenga ōna i tono, kua kore pea taku noho ki te ao haka, whakatātau, e aua hoki. Engari nāna te karanga tuatahi, āe. He aha ngā, ā, ngā tohutohu, ā, o aua wā rā e mau tonu nei i a koe? Mō te mahi haka, mō te tae, mō te tū. I te tau 1996, pōhēhē ahau ko Ōpōtiki Mai Tawhiti te tīmatanga me te mutunga o te ao haka. Kāore he kapa i tua atu. He tauhou ahau nē, ki te ao haka. Ka tae atu mātou ki, ki Rotorua. Ka mātaki ahau i a Te Waka Huia. Oh, ka ohorere ahau. Ka titiro au ki taku whanaunga ka mea, ko wai tēnei? Mea mai ia, aua, kāore māua mōhio. Ko Te Waka Huia. Ai, ko Te Waka Huia. Ai, ai. Kāore pea Ōpōtiki Mai Tawhiti i te kapa toa o te motu. Hoi anō, no, e wheako tērā, ka, ka mataki ahau i a, i a Waihirere, i a, a Waka Huia, Te Waka Huia, i a Ngāti Rangiwewehi. Ngā toki, i a Te Rōpū Manutaki, ngā toki o te ao haka i taua wā, ka mōhio ahau, oh, He āhua tawhiti pea tā tātou, tā tātou takahi i te huarahi kia toa, āe, hoi anō. Ka tūtaki ahau ki a Koro Pub. Ka heke a Ōpōtiki Mai Tawhiti i te atamira, ka piki ki te pahi, ka, ka mahara ahau. I a ka piki mai a Koro Pub ki te pahi ka mea, kia mau ki te tū. Kia mau ki te tū o Te Whakatōhea. Nā reira, āe, ko ngā maharatanga i taua wā, ko tērā kōrero kia mau ki te tū, ā, kia, ia, kaua e rite ki ētahi atu, engari kia mau ki te tū, te tū Te Whakatōhea. Āe. Ka kōrero a, ana koe mō te, mō te, tēnei mea te tū. He aha ōna tohu, te tū a Te Whakatōhea? E mōhio ai koe, ā, koirā te tū a Whakatōhea. Ko te tū a Te Whakatōhea ki ahau, ā, te tū ā-iwi nei, tāku e kōrero nei, ko ngā wāhine, he tū, he kaha, he ātaahua tonu. Ka whakaaro ake ahau ki a Muriwai, kāore au i mōhio ki te, ki taku kuia, ki a Muriwai, engari i roto i aku mahi katoa, ko te whakatinana i tāku i whakaaro ai. He pēhea tana tū? Āe. Ehara i te mea ko te tū anake, engari ko ngā kōrero, ko ngā pūrākau, ā, e, e, koira te mea e ārahi ana i te tū. Tēnā Te koe. Whakatōhea, ko ngā kaupapa ka waiatatia, ko ngā kōrero ka kōrerotia, ko ngā pūrākau ka kawea atu ki te motu. Te taera, me kī, o Te Whakatōhea, kaua ko te tū noa, engari ko te whakatinana i tāna, ā, i ana pūrākau, i ana kōrero. Āe. I whakautu tērā i tō pātai? I whakautu. Kia, kia hoki tāua ki te whakatūtanga o, um, o te, te kapa o Pōtiki Mai Tawhiti. I roto i a mātou, whakatūria ai a, a, a Manutaki, a Wakahuia, hei huarahi whakahoki mai te iwi ki roto, ā, ki tana reo, ki ana tikanga, ki ana kōrero. He pērā hoki a Pōtiki? Āe, āe. I te korenga o te wharekura, i te korenga o te kura kaupapa i taua wā, te kura kaupapa, te wharekura, i te korenga hoki o te whare wānanga, Ko Ōpōtiki Mai Tawhiti te kura. Mm, tēnā Āe, koe. ā, nā reira, katoa ngā, ngā kōrero hītori, ngā kōrero whakapapa kei roto i ahau. Te nuinga o ngā kōrero, ā, he mea heke, ā, i te kapa o Ōpōtiki Mai Tawhiti. Ehara i te mea i i tūpono noa tērā āhuatanga. He āhuatanga tērā i āta whāngai, i i āta whāngaia mai e Uncle Duru, e ngā pakeke, ngā kōrero, i i tino waimarie ahau i ngā ako i roto i ngā tau i ngā kōrero. Ko te pai o te kapa haka, ka tū tētahi whakataetae ki, yeah, ki Te Papa-i-oea, ki Tauranga, ki Tāmaki, kua kōrero whakapapa, kua kōrero pūrākau, ko te tūhonohono, ko te tuitui i ngā pūrākau, i ngā whakapapa, he, he kura. He kura. Ā, ko te kapa haka te kāroti. Tēnā koe. Āe, e tika tēnā. Āe, āe, he rautaki, yeah, he rautaki. Ko, ko Ōpōtiki Mai Tawhiti te rautaki reo, ā, te rautaki whakaora tikanga. Tēnā koe. Ā, te rautaki, ā, whakatipu kaikaranga, kaikōrero hoki i runga i ngā marae. Ā, ka mutu e pērā tonu ana, e pērā tonu ana. Ā, Ko tētahi mea nui hoki i roto i te kapa o Ōpōtiki Mai Tawhiti ko te Hāhi Ringatū. Ko te Hāhi Ringatū te, te tikanga karakia kawe i te kapa o Ōpōtiki Mai Tawhiti. Nā reira, ka kuhu atu koe ki te haka, ai, tino pai te haka haka, oh, oh, ka haere atu au ki te parakitihi. Ka tae atu koe ki te parakitihi, oh, kei te karakia te iwi. Oh, well, ka kuhu atu koe ki te, ki te karakia, kei te ako koe i ngā karakia, engari, um, tērā pea kāore ō whakapono i te kuhutanga atu ki te kapa, engari ka puta koe, kua, kua whakapono koe. He ringatū koe. Um, ka mutu, koira hoki, koira hoki te āhuatanga ki roto i te kapa o Te Whānau a Apanui. Um, ngā kapa maha o Mātaatua, um, koira hoki te, te rautaki. Kāore pea te, te Hāhi Ringatū i te mōhio koira te rautaki, engari koira te rautaki. Ka titiro ahau ki te Hāhi Mihinare, ka, ka, ā, ka, ka, ka pātai mai ētahi, oh, he aha i pērā? He aha i kore ai kuhu mai te hunga rangatahi? Ai, oh, Tika tērā. whakatū kapa Whakatū haka. kapa haka. Ai, whakatū kapa haka. Koira te, te, te kī, ā, ki te ngākau rangatahi i ēnei rangi nei. I ēnei rangi, tika tāu. Ai, ai, ā, engari, ā, he, tētahi rautaki, engari, ā, pono, ko Ōpōtiki Mai Tawhiti te kura. Tēnā koe. Rawe tērā rautaki. Ā, e, he, he rautaki e whakamahia ana, ā, tērā e, e ngā iwi. Āe. Nē, e hoki mai āna uri ki roto i a ia. Ā, oh, e, ki roto i a mātou, ā, koirā, āe, koirā te, te rautaki whakapūmau i te reo ki a, ki ā mātou tamariki. Koirā te wāhi haumaru. E kōrero Māori ai rātou ki a rātou, mātou ki a rātou, nō reira āe. E tino kite, ahakoa taku, kua 2 tau noa mātou ki Tāmaki, engari kei te tino kite ahau i tērā. Hei, ko te aroha ki te reo, he mea whakaū, he mea whakapūmau te, te kapa haka i te ao, hei, Māori. Tika rawa. Tika rawa. Ngā āhuatanga katoa o te, o te ao Māori. Āe. Ka kite ki te ao kapa haka. Āe. Uh, Ōpōtiki Mai Tawhiti, ka, ka rongo au i tērā kapa, Ko tei te tangata ka ipu mai i roto i taua hinengaro ko, ko te, uh, ko, ko Uncle Tūru tērā. Tērā hau tipua. He toki. He toki a Uncle Tūru. Um, pūkenga rau. Um, manawanui. Mm. Uh, he pūkenga haka, uh, engari ka titiro whānui ia. Ka titiro ia ki te pikitia nui. Ā, ka mutu, kua kite te iwi i āna mahi nui i roto i ngā tau, nā reira ka whai te iwi i a ia. Mēnā kai te tino mōhio koe ki a ia, kai te mōhio koe he big softie kē ia. Ā, engari ko, ko te aroha Ki te iwi te mea nui. Tika. He nui ake i te kapa haka, ko te kai, ko te kapa haka te kaitō i te tangata. Āe, āe. Engari, he, he tino krewa ia. He tino krewa ia. O, o tini pōtae i roto i taua kapa rā. Tēnā kōrero mai mō te, ngā wheako, ā, Kaiako, kaiwhakahaere i tētahi kapa, tō tāua, boy you. Oh, kei te mōhio. Oh, piki me ngā heke. Ai, kei te mōhio tāua ko tō mahi. Mēnā ko koe te kaiako, ko koe kei te hoko i ngā kai, ko koe kei te whakarite i te marae, ko koe kei te tuku mahara ki ngā ki ngā mema o te kapa he parakitihi kei te haere. Um, nā reira, ērā mahi katoa he wheako. Ko koe te tonotono. Te tonotono o, o tō kapa. Te tonotono matua. Ai. Pepa wharewhaka kei whea, e tama. He pakeke koe, haere Kei hea te rangatiratanga i roto i ēnei mahi. Ai. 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 Kei te, ai, tērā kōrero. Ko koe tonu te, te, te kaitonotono, te, te mea e, e āki ana i ngā mahi, e āki ana i te iwi, kia tae ki te parakitihi tuatahi. Koia pea te mea uaua, te, te tae ā-tinana atu o te tangata. Kei te haramai koe, ka haramai koe, kei hea koe? He aha koe i kore ai e tae mai ki te parakitihi? Oh, ērā mea katoa. Engari, waku wheako, kaiako i roto i te kapa, he ātaahua tonu. Ka pai. Um, ā, ehara i te mea i ātaahua i ngā wā katoa. Ā, engari, ko te matua o ngā mahi, he ātaahua. I reira tonu ngā wero, ā, ngā piki, ngā heke. Ā, engari, ko te mea nui, ā, ko te whakaaro kē, Ko te kapa, ngā kapa pēnei i a Ōpōtiki Mai Tawhiti, a Te Whānau-a-Apanui, kai te kanohi koe i, i te iwi. Tika. Kaua i te takitahi, kaua ko koe anake, kaua ko te 40 tonu i roto i te kapa, engari kai te whakahau koe i te, i te rōpū, ahakoa ko, ahakoa e haratau ana te rōpū, um, tētahi whakataetae, tētahi whakataetae. Kai te haratau kē koe kia kite mai te iwi i te, i te iwi whānui, i te pakari, i te pai, i ngā pai o tō iwi tonu. Nā reira, koira pea te mea uaua. Āe. Ko te whakahau. ā, i, i tērā taha. Kaua ko te haka. Kao. Ko te haka tuarua. Āe. Engari ko te whakakanohi i te iwi. I a Te Whakatōhea, i Te Whānau-a-Apanui, i, i tō iwi ake, koira te mahi nui. Nā reira, ā, i au e whakaako ana, koira, koira te kaiārahi i ahau. Kei te kite mai te iwi i a mātou, e tika ana ā mātou mahi, kei te whakakanohi mātou, ā, i te iwi. He pai te, tērā whakakanohi i te iwi. Kua kotiti rānei, ki te kotiti, kei runga i a koe tērā, Tika. ērā āhuatanga katoa. Āe. Nā reira, he wheako pai, he, he wheako pai. E tino whakapono ana hau ko te kapa haka te tino kaiako i te ao, ā, o te iwi Māori tonu. Āe. Ngā piki, ngā heke, ngā wero, ngā pai, ngā... Te, Kei te kapa haka katoa ērā mea, ērā. Kapa haka katoa. Ka, ka kuhu atu ahau ki aku mahi o ia rā. Āe. Kua rite ahau. Kua rite ahau. Ahakoa te, ahakoa te. Ka karawhiua te wā, kua rite. Ngā karawhiua te wā, kei te pai, kua rite ahau. Hea? Hea? He wahine ka pāka ahau. Wahine ka pāka ahau. Wheako, Ko waia kē. Ai, ko waia kē ahau, kei te mōhio kē ahau ki ētahi tangata mārō ake i a koe. Ai, kei te mōhio ahau ki ētahi wahine, ā, mārō ake i a koe, ā, Upoko mārō ake i a koe, ā, nā reira, he, he tino kaiako te kapa haka ki ahau. Kei te kite ahau i te hua ā, o taku noho hei kaiako i roto i te kapa haka, i te hua hoki o taku noho hei kaihaka i roto i te ao kapa haka, i aku mahi o ia rā. Āe, nā reira, Ki, tino ātaahua taku noho kaiako, engari ātaahua ake. Tino hei Tino ātaahua taku noho e kaihaka. Ngahoro katoa ērā taupātanga. Ai, parakitihi mai te Rāhoroi ki te Rātapu, ka hoki, kāore ahau i te whakariterite i ētahi mai. I te wiki. I te wiki, i ngā whakatikatika, i ngā mahi ā-ringa. Oh, e. Ai, tino pai. Oh, waimarie koe i ko, waimarie. Kia huri tāua te kōrero um, mō te tū uh, hei uh, kaitātaki. Tēnā, kōrero mai, hea te mahi nui a te kaitātaki, ki ō whakaaro? Ko te manaaki. Mm, Ai. Tēnā koe. Ko te manaaki i tō kapa, ko te manaaki i te wairua, i te mauri o te kapa, uh, ko te whakarongo. Uh, mm. Āe, engari ko taua kōrero anō rā, he tonotono tonu koe. Āe, nā reira. Tika. Kāre, kāre pea e tino rerekē ki ngā mahi whakaako i te mea, āe, ka huri koe hei, hei, hei counsellor, hei kaiako, āe, ērā mea, ērā mea katoa, he nēhi ētahi wā, oh, tākuta ētahi wā. Um, Engari ko, kia, ki au nei, koira te mea nui o te kaitātaki, ko te manaaki. Tika rawa. Ko te manaaki, te mauri, te wairua o te kapa. Mm. Ā, ko te, ko te whakatinana hoki tāu i kī ai. Āe, he mea nui tērā. Āe, he mea nui tērā. Nē, tō kupu. Ē, tō kupu. He mana tō kupu. Āe. Mēnā kai te kī koe, oh, kia kaha tātou ki te whakapakari tinana, wahine mā. Kei te whakapakari ana me ka, oh, oh, ai, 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 aua hoki. I tēnei wā nei, oh, ka tīmata hei, tino, hei, tino pai ahau mō te whā marama o te tau. Hei, ka mutu ana te whakataetae matatini, oh, kua whakatā ahau mō te waru marama, oh, aue, aue, taukuri e, ai. Mēnā kai te, kai te heke te werawera i ngā wāhine i te kapa, ka, kai te noho koe i te taumarumarutanga o te rākau, Kei te mahi koe? Ai. Ērā āhuatanga. Me whakatauira. Whakatauira, ai, ko te whakatauira um, me te kite um, i tō pukumahi hoki. Ai. Ai. Engari, ai, ko te manaaki te mea nui ki ahau. Ki te tika tō manaaki, ka, ka tika hoki te manaaki. E, ka hoki mai tērā. Ka hoki mai tērā ki a koe. Ka manaaki hoki rātou i a koe. Me taua kōrero anō, ko te, ko Ngā mahi tātaki, ngā mahi kaiako, ko te mea nui, ā, ko te whakakanohi i te iwi. Kaua, kaua i a koe takitahi. He pēhea, he pēhea aku makawe i konei, he pai taku pūkana i konei, ērā āhua, karekau, karekau. Whakataha, mēnā koira te whāinga, oh, kāore pea koe i te tangata e tika ana. Ā, engari ko te whakaaro ki. te kapa, ki te iwi, e whakaaro ki ētahi atu, āe, mea nui tērā. Kua tino waimarie ahau i ngā Kaitātaki e pērā ana te whakatauira mai, e. E whai ana i tāu i kōrero nā, ā, me, me manaaki hoki te tangata i a ia, nē, mēnā kei tērā, e mēnā e kawe ana i tērā tūranga, i ērā haepapa, me mōhio anō te tangata ki te tiaki anō. He aha ngā āhuatanga tiaki i a koe, i a koe i ērā, mahi ana i ērā mahi? Ko te karakia tonu. E, ko te noho i te wahangūtanga, ko te noho ki te moana, ko te noho ki taku whānau tonu. Āe. Āe. Ko taku waimaria, ko aku hoa tata. Āe. Nā, ki te kōrero i ngā kaupapa katoa. Āe. He rongoā nui te, he rongoā te kōrero i ētahi. He amuamu ētahi wā, engari, me puta. Āe, puta, ka tuku, āe. Ka tuku, āe. Ka ora, ka ora koe. Ā, ka rerekē ki ia tāngata, engari. Āe. Āe. E, ko te kimi i te kauhanganui. Oh, Āe. e kimi tonu ana. Āe. Oh, mēnā i au te, te tino whakautu, hei, hei, kua, Koia. kua hoko atu. Nā. Nā, ka... Kua, kua au te kai, kua, kua au mēnā i a koe tērā whakautu, a kotahi atu au ki a koe. He uaua, Āe, he e, te, te uaua. kimi i te kauhanganui. Āe. I tō hiahia kia tutuki tērā mahi, kia tutuki ngā mahi i te kāinga, engari, Āe. ā, ki te kaha rawa tō aro ki tētahi wāhanga anō, Āe. ka, ka, ka heke tētahi atu. Āe. Ko te, āe, ko te Āe. kimi tērā Ko te kauhanga kimi nui. tērā. Ka mutu, ka, ka rerekē tērā kauhanga nui i ia tau. Ka rerekē tō ao. Ka pakari ake koe mēnā koe ka rongo i te taumahatanga. I, i te, i te karawhiu. Ai. Ka pakari ake koe. Nō reira, Ai. i ētahi wē me rongo koe, Ai, ai, me ai. whawhai koe, Ai. me whakapakari ake koe i a koe anō. Ā, i te mea, e, e, mēnā he māmā ngā, ngā mahi katoa, e kore koe Yeah. e pakari. Āe. Koira pea te rerekē o te, o te, o te haka ki te kura tuarua, ā, ki te haka i ngā kapa pakeke. Ā, ētahi o ngā tamariki ka kuhu atu ki ngā kapa pakeke. Oh, i te kāreti, i te kura tuarua, ko rātou ngā tino kaihaka. Ka tae ki, ki te, ā, haratau kapa pakeke, ka āhua rerekē. Ā, nā reira, he, he nui ngā ako kei roto i tērā mahi. Ko te manawaroa, ko te manawaroa te mea, te mea nui. Ka pātai mai ā maku tamariki ki a au, oh, kua, i, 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 i whai wāhi atu koe ki te kapa, ā, ki te kapa i tō rauna tuatahi. Mea atu au, āe, nā te mea he 20 noa iho nā wāhine. Mō te toru whā tau, he 20 noa nā wāhine, nā reira, me, me, ka whai wāhi atu au ki te kapa. Hei, nāwari, engari ēnei rā nei, ka tae atu ki te, whaka, ki te haratau, kapa haka, Neke atu i te 50 wāhine, 50 tāne, nā reira he mahi nui. Mahi nui. Āe, ko tō manawaroa ki te kaupapa, ko tō ū ki te kaupapa, Āe. me tō titiro ki te ao haka. Āe. Kua tae atu koe ki te kapa haka, ki te whai wikitōriatanga Āe. noa. Ka, ka kore koe e ora i roto i te ao haka. Engari, pēnā kei reira koe ki te hāpai i te kaupapa, ki te hāpai i te kaupapa, te kapa, tā rātou, te ka, tā te kapa i whakatakoto ai, ngā tikanga, he manawaroa. Tērā pea ka kore koe whai wāhi ki te kapa i taua tau tonu. Ko te manawaroa Me te, tēnei mea te titikaha. Āe. Āe, te mea nui. I a mātou ngā tūmanako e whai ana i tēnei me te wikitōria e ka, ā, e ka tutuki i roto i a mātou i te 15 aha tau. Ā, āe, e, i, i kite nei au, ā, ka haere mai te kaihaka, ka haere, haere mai, haere. Ko te, ā, ko te tokoiti i manawatītī. Āe. Nē, ā, Engari, whakapono nui ana au, mēnā ko te wikitōria anake te, te whāinga, kua, kua, kua moe kē te kapa. Engari i kimi mātou, ko, ko te kaupapa nui, ka pūrangiaho i a mātou āhua 10 tau, kāre, kāre anō kia wikitōria, ko te reo Māori te whāinga. Āe. Nē? Kia horapa. Āe. Ā, ā, tō tātou ao i ngā waiata reo Māori, mō te reo Māori, e whakaora ana i te reo Māori, whawhai mō te reo Māori. Koirā te mahi a ngā tūmanako. Pono, ki te ū ki ngā mātāpono tonu o te kapa. ā, ka kore e hapa. Āe. Āe. He tika tērā. Ka huri o whakaaro te, ā, ki, ki te whakawhiti atu ki Te Whānau-a-Apanui. Tēnā kōrero mai mō te, te terenga atu ki, ā, Te Matatini Herenga Waka Herenga Tangata ki Tāmaki. Tērā tū, ā, ki reira, ā, i mōhio rānei ka eke i, ā, ia, he pēhea tērā wheako? Ko te ātaahua o te noho ki roto i te kapa o Te Whānau-a-Apanui, ko te arotahi ki a Te Whānau-a-Apanui, me te aro anō hoki ki te whakakanohi i te iwi. Nā reira, koira te whāinga i ngā wā katoa. Pēnā ka pakari te kapa, o, ko, ko, me pakari te kapa, nā te mea ko mātou kei te whakakanohi i te iwi. Um, koira te whāinga. Mm. Koira te whāinga i ngā wā katoa. Nā reira, i a mātou e whakarite ana te, um, ki te Matatini, me kōrero ahau um, mō aku um, Rick, mm. um, aku Rikirangi, um, te toki, tērā tangata, um, ka kore pea ia e pai ki ēnei kōrero, um, engari he, he, he toki ia mm. ki te whakairo i te kupu, ki te whakatakoto i wana kōrero me te karewa mm, o tana whakatakoto whakairo kupu, uh, me te āpiti hoki i ngā rangi, mm. me tana uh, matakite ā, i tāna i hiahia ai, kai te mōhio ia, ko ia te kaitārai i te waka. Ko tana taituarā, ko Uncle Hone, ā, waimaria mātou i a ia me, me wana kupu hāngai, āe, tino hāngai. Tino hāngai te koroua. Tino hāngai te koroua. Āe. Kāre makarauna. Āe, ki te, kāre makarauna. Ki te kore e pai, kua kōrero a koroua, kāre i te pai. Kāre ia, kāre ia mō te mirimiri, ā, i, i, I a mātou, e, he rūkahu, karekau he rūkahu ka puta i a koroua. Ā, mēnā ka tino pai, well, ku, kua kore he kōrero. Ā, he, he, he tohu pai tērā. He mihi kei roto i te kore. He mihi kei, he mihi kei roto i te kore kōrero, āe. Ā, engari rāua, ā, me ngā kaihāpai, ā, ā, i a Tāmati, i a, i a Te Rēweti, um, i a Rob, um, mm. i te um, whakataetae ki Tāmaki, rātou, uh, nā kaihāpai. Ehara i te mea ko rātou anake, me ētahi atu. Engari, uh, tino waimaria uh, te kapa o uh, Te Whānau Apanui i a rātou me ngā whakapaunga kaha. Tērā haerenga ki, ki roto o Tāmaki, um, Mo Te Matatini, he tau. Nā reira, koira pea te tohu i taua wā, he tau, ka wikitoria mātou, yeah, kua neke atu i te 20 tau ahau e haka ana ki ngā whakataetae Matatini, oh, ka wikitoria, oh, ka tau taku ngākau. Engari, hey, engari, oh, me te aha, hey, ka wikitoria me te aha, oh, ka pai, ngā mihi nui ki a koutou, ai, um, I tino harikoa, ai, ai, hariko, i reira te harikoa, um, i, i, i konei i Tāmaki, ka puta te ihi o te kapa, mm. engari ko te tino harikoa, i, tin, i tino kite ahau, i tino rongo ahau i te harikoa, um, i a mātou ka hoki ki te kāinga. Ai, ka kite i te iwi, i ngā pakeke, ka hui mai ki te marae, ka whakanui, ka whakanui tahi mātou i tērā ekenga. Engari ka kite ahau, ka tino mōhio ahau mō rātou te wikitōria. Āe. I rongo hoki mātou i tērā, tērā wairua i tō mātou hokinga atu ki Waenga Waititi Marae. Āe. Ko te hapori katoa i toa. Āe, āe. Ko whai tikanga tō mātou tiki atu i te ingoa o tō mātou wharenui. Hei ingoa mō te kapa. Āe, o ka wikitoria koutou, ka wikitoria hoki mātou. Āe, āe, tika rawa. Āe, nā reira, back to back tērā. Āe, tika rawa. I a Hoani Waititi, oh, pai, he whānau Apanui tonu, he whānau Apanui tonu. Kia kōrero tāu mō ngā kaupapa o te wā. He aha ngā kaupapa kei mua i te aroaro o te ao haka ināianei? Kua roa te kapa haka e kōrero ana i ngā kōrero o te wā. Nā reira, ka pērā. Me pērā tātou, me kōrero tātou. Ā, tito waiata. Tito waiata. Tito waiata. Ā, kōrero ā-iwi, he aha, he aha tā ngā iwi, ā, he aha te whaka, e, e, e pēhea ana te whakaaro ngā iwi. Kua roa a Uncle Rick e tuhi ana mō te mana Māori motuhake, mō te Kīngi Māori, ā, mō te Kīngitanga, te mana Māori, ērā kōrero katoa i te whakawātea i, i, i tērā tau tonu i Te Matatini, ka kōrero ia mō te whakakotahi i te iwi Māori i raro i te maru o Ihoa Ora o Ngā Mano. He kāwanatanga Māori. Nā reira, koirā pea kei mua i te aroaro o te iwi Māori, ko te kāwanatanga Māori, ko te whakakotahi i te iwi Māori i raro i te maru o Ihoa Ora Ngā Mano. Koirā, koirā kei ngā kupu kei roto i ngāna titonga. Nā reira, e tika ana ka tae atu mātou ki te whakatinana i tā mātou i kī ai ki Te Matatini. Ā, nā reira, e, he akiaki nui tēnei i te iwi, ā, kia whakatakoto i ngā, whakatakoto kōrero, he whāngai i ngā kōrero ki ngā whakareanga, ka tahi, engari, ā, he tito waiata e mōhio ai rātou, nei hei te 20 tau i konei mātou, koinei te whawhai, anei ngā kōrero, koinei ngā tāngata i tae, koinei ngā kaiāki i te kaupapa. Koira te ātaahua o te, o te kapa haka, o ngā, o te tito waiata o ērā, he kūaha a ngā waiata ki te ao o taua wā. Nē, nā reira, koinei te ao ināianei. Nā reira, tū ake, tū ake tātou te iwi Māori, ā, ki te kōrero i ēnei kōrero, ki te hāpai i te kaupapa. Mēnā kua kōrero tino rangatiratanga koe, kua kōrero mana Māori motuhake koe, kua kōrero whakatauira mai ināianei, ināianei, i tēnei rā horoi tonu. I tēnei rā horoi tonu. Āe, āe, engari koira pea te kaupapa nui i tēnei wā. Koira te kaupapa nui kei mua i te aroaro. E, me pērā. Me pērā ki tāu kī mai. Me whakatinana. Ai. I tā mātou e waia, ko roa e waiatatia ana. Ai, ko roa e waiata, anei te wā, e hoa ma, kua tae mai te wā. Ai, anei, kua tae mai te wā. Ai, ai. Me taku whakapono hoki, ētahi kāore i te tino mōhio he, he aha, he aha pea te wāhi ki ahau i roto i ēnei mahi. He porotēhi, he, he, ehara ahau i te rōia, ehara ahau i, i, i tēnei momo tangata taupatupatu, engari he tangata haka ahau. Nā reira, anei tō koha ki te kaupapa. Anei te wā, anei tō koha, ko te haka, ko te waiata, ko te tuku i tō reo, he, koira tō whai wāhitanga mai ki te whawhai. Ki te kore koe, ki te kore i a koe ērā, ērā pūkenga, kei te pai, anei kē ō pūkenga. Ai, tō reo. Tō reo. Tō reo, tō tinana, tō kanohi, tō tinana. Ai, ai, ai. He, he, he whakaawe nui te waiata, te haka ki a tātou te Māori. Waiho ko tērā i... Whakahihiko. Ai, whakahihiko i te wairua. Ai, ai. Kāri tua atu. Ai. Kāri tua atu. Ka hoki anō mahara ki tētahi o tino tū. Tēnā kōrero mai mō tētahi o tino tū ki Te Matatini, tāku e kōrero nei. Tētahi o tino tū. Tētahi o aku tino tū, ā, ko te kapa haka ā-rohe o Mātaatua i te tau 2014. I tino rongo ahau i tētahi wairua rerekē. Tērā pea kua pakeke ake ahau, kare au te tino mōhio he aha, engari i huri taku ao haka i te tau 2014, kua pakeke ake pea, kua whai tamariki, kua pakeke ōku whakaaro, ā, ko ngā kaupapa waiata, koira te wā tuatahi i, ā, i tito waiata ahau mō te kapa o Pōtiki Mai Tawhiti, te waiata ā-ringa, tino pātata tērā waiata ki taku ngākau. Ā, engari i tino rongo ahau i tētahi wairua ātaahua i konā. Ka whakaaro ahau ki tērā wā, ka pupū ake te aroha, ka puta mai ngā raumaharatanga, āe, tētahi, ā, me te matatini kua hori, tino ātaahua tērā, tērā wheako ki ahau. Kaua ko te wikitōria. Tino whakapono ana ahau, i rongo ahau i tētahi, Ahakoa ka whakapau kaha au, i ngā wā katoa, i ngā wā katoa, i tino, i, i tino rongo ahau i tētahi atu kia, me kī, um, i te, i, i te tū whakamutunga. Engari, ko ngā raumaharatanga kei roto i ahau, ko ngā tāngata, āe, ko te wairua i taua wā, Ko te harikoa i roto i te ruma i mua i te whakaeketanga atu ki te atamira, ko te āwangawanga, ērā mea katoa, engari tōpū mai ērā katoa, ērā, ērā kare ā-roto katoa ki roto i a au, he ātaahua. Āe, nā reira, e mahara, tērā pea ko te whakataetae matatini um, ki, ki, ki Tāmaki nei, i te mea koinei te mea um, pātata, yeah. Engari tino rawe ki ahau tērā atu. Atu i tērā ko te tū ki roto o Tauranga Moana i te tau 2014, yeah. E ko, ā, kua, kua kī te te kōrero i a koe, tēnā rawa atu koe e i ērā, ā, kōrero ātaahua, ā, kōrero wheako. Hei aha, hei, hei taonga mā āu mokopuna, mā ā tātou tamariki e whai nei i o tāua tapuwae. Nō reira, e mihi nui ana, e reo ana te ngākau. Ā, pātai whakamutunga, he aha ō manako nui mō te ao haka? Ā, kei hea te anamata, kei hea tātou e haere atu ana? He aha te anamata o te, o te ao haka? Ko te whakaū, ko te whakapūmau, ā, i. I ngā mahi kua oti i a ia i roto i ngā tau maha. Kai te kite i ngā tamariki, he kaha tēnei reanga ki te haka. Nā reira, ko te whakaū i, kaua ko te tū noa, engari ko te whakaū me te whakatinana i ngā kupu i roto i ngā haka, ko te whakaū me te whakatinana i tā mātou i kī ai, i tā mātou i tuhi ai, i tā mātou i waiata ai, i tā mātou i haka ai. He huarahi tēnei ki te whakatinana. Āe, ki te whakaputa whakaaro ka tahi, engari ki te whakatinana i roto i te ao ia rā. Tika. Āe, he matatini. He matatini te haka. Ehara i te mea kotahi noa te whakautu ki tērā pātai. Engari i roto i tōku whare, ko te whakaū i te reo Māori, Tēnā koe. te whakaū i ngā tikanga Māori, ko te, ko, ko te whakaū i te ao Māori i ia rā. Ā, engari he pai te haka, pai te ao haka, ā, ki te, ā, he aha te kupu a ngā tamariki, flex? I ngā kōrero kai roto i a koe, ki te whakaputa i ngā kōrero ā-iwi, ki te kōrero i ngā kaupapa o te wā. Āe. Engari, āe, he matatini tonu te, te whakautu ki tērā pātai. Tēnā rawa atu koe ēnei kura kōrero, he kura roa, he kura nui, ā, e, e, e whāriki nei ki tēnei kaupapa. Ā, nō Te Ao Haka te maringa nui. Ā, nō te hunga ka mātakitaki, ka whakarongo ki nei kōrero, te maringa nui. Reira, tēnā koe, tēnā rawa atu koe, ka nui te aroha. Tēnā koutou, tēnā koutou, e, nōku te whiwhi.